Yɛs. Welcome to Makeni again. Dis tɛm arawnd, wi want fɔ waka insay di tɔŋ smɔl. Yɛs, wi bin dɔn du pat 1. Dis na pat 2 ɔf Makeni insay Ɔktoba 2021. Ya na Compound Street. Na yu fɔs tɛm fɔ kam ɛksplɔ wit Triple A, tɛnki fɔ kam. Wɛlkɔm. Dis chanɛl na usay wi we de Salon, wi put wi yes na grɔn, de lisin fɔ di wan dɛn we de na dayaspora. Wi go sɛn wi se, bɔt duya, i te we wi si sɔch ples, una go fim am fɔ wi. Na dan de wi de du na ya. Ya na Station Road, Makeni. Yɛs, wi de insay Makeni. Makeni vidio pat 1 on dis chanɛl dɔn du wɛl. So wi se mek wi nɔ gridi dɛn pat 2. Na in mek tide wi dɔn kam wit pat 2. Wi nɔ de kɔl nem o. Wi nɔ de kɔl nem atɔl. Una we nɔ du wɛl yet, wi stil de abop fɔ pat 2. Makeni Clock Tower. What if we learnt video from the sky? Wetin yu tink se di klɔk tawa go luk lɛk? Ɛn? Yu wan si am? Oke. Rokel Commercial Bank, na in de kɔna yanda so. Bɔt lɛ wi tek am ɔp di skay. Yɛs, Makeni Clock Tower, a drone shot, a bird eye view. Na wi brɔda du am, bɔt lɛ wi lɛf am na ya. Lɛ yusɛf si frɔm di skay aw di klɔk tawa luk lɛk. Yɛs, Makeni Clock Tower. Na in dis o. Aw fa yu dɔn si Makeni? Through the lens of Explore with Triple A. Ɛn? Oke. Wɛl, wi go kam de bak, bɔt lɛ wi kɔntinyu. Si di bayk dɛn, ɛn? Ay! Nɔbɔdi nɔ wan fam egen. Wi yɔŋ man dɛn, nɔbɔdi nɔ wan du agrikɔlchɔ. Ɔlman de ɔntɔp bayk. Go Fritɔŋ, go na di prɔvinsis. Naw wi de Makeni. Si bayk. Ɛn? A dɔn no wetin wi gɛt fɔ du fɔ gɛt dɛn yɔŋ gays ya bak na di fil. Ɛniwe, ya na Rogbane Road. Yu sabi wetin Rogbane min? Kɔmɛnt am bilo. Ɛn? Bɔt na Rogbane Road wi de so. See the building on your left? Na Africell dɛn ɔfis da wan de. Africell ɔfis, Rogbane Road, na in wi pas so. We yu si di kɔlɔ sɛf, yu no se na Africell de o. Rogbane, Makeni. Very busy. Dis na di Gbane Mosque. Na Rogbane, na di Gbane Mosque dis. Islamic Central Mosque. And on your left, yu si Wesleyan Church. Na di Wesleyan Church dan de, na go Gbane Road, Wesleyan Church. Yu dɔn sɔbskrayb? If yu nɔ sɔbskrayb yet, way? Have you subscribed? Please subscribe, hit the notification bell, so whenever we upload a new video, you'll be among the first to be notified. Na di Makeni Cemetery, na di fɛns yu de si so. Bɔt dis ples nɔ luk kɔrɛkt wit dɔti o. Is it because na cemetery? Hey! Makeni, wetin de go ɔn? Ya na Silvanus Street. Silvanus Street na in dis. Marvin Banks on the beats. Ya na Misiri Street. Misiri Street, Makeni. Yu we sabi Makeni, yu ɔlrɛdi no usay wi de ed fɔ. Bɔt yu we nɔ no, rilaks. Yu go si am jɔs naw. Wɛn yu du wɛl, e, wi de kip to wi prɔmis. Nɔto so? Makeni dɔn du wɛl. So lɛ wi si wetin dis pat 2 ɔf Makeni go du. Da wan dɛn we nɔ du wɛl yet. Hey, ɔlrayt. Amza Hotel, na in de bifo yu so. Amza Hotel, si am? Yu no usay dis? Dis na Wusum Field. Makeni Stadium, Wusum Field. Tink se yu bi di jɔj. The hill in front of you na Chindukum. Chindukum, wetin dat de min? Mek lɛ wi no. Luk wata ɔl gɛda na ya. Na de di Guma Dam de we de sɔplay Makeni wata. Chindukum. Hey, tink dɛn pul gras. I luk lɛk se dɛn bin rut di gras. Oke. Bɔt na Wusum Stadium dis, Ɔktoba 2021, na yu si am so. Wusum Stadium. Wɛl, wi dɔn dɔn wit Wusum Stadium. Wi dɔn kam bak na di rod. Ya na Field Road. Wɛl, na in de lid to di fil. Marvin Banks on the beats. Pak, na di Makeni Pak dis, usay yu si Di yɔŋ man dɛn we sɔpoz fɔ de ɛp wi agrikɔlchɔ, bɔt ɔlman naw de na rod de rayd bayk. Wi dɔn kam bak na Rowe Gbane Road. Ɔmɛni pipul yu dɔn introdyus to dis chanɛl? Let's make this happen. We can, you know. Back to the clock tower. Makeni Clock Tower. Let's get another bird eye view. Yes. Makeni Clock Tower. Yu no se wi tek am frɔm Rowe Gbane Road kam bak na Clock Tower. Lɛ wi si aw dis vidio go du. On the road again, wi dɔn kam ɔp di skay. Mabouka Road. See Access Bank on your left. Mabouka Road. On your right na Central Mosque. Makeni Central Mosque na in dis. Mabouka Road. Wi de Makeni. Wi de na di nɔt. Si di rod wit di bayk man dɛn. De Mabouka Road. Wetin wi si ya naw? Oi, si di rod. Ɛn? Ya na Camel Street. Bɔt i nɔ wan fiba lɛk se in na pat ɔf Makeni o. Wetin de go ɔn na ya? Ɛn? Aya. See road. Breathing space for mosquitoes. Ɛn yu no di saddest part? Na ya di pawa os de o. Na in mek yu si di pol dɛn we yu de si so. Di high tension poles dɛn. Di layt, si usay da man de du, luk naw. Ay! So wi gɛt di pawa os na ya, bɔt di rod nɔ mek. I nɔ miks. Oke. Dɛn go se dis pat gred, bɔt da ɛntrans pat fɔ kam ya nɔ kɔrɛkt. Nɔ kɔrɛkt at ɔl. Kamal Street, ɛn? Dis na di SLPP ɔfis. Na in de na yu lɛft so, na Kamal Street. Luk frɔnt de. Luk pɔtɔpɔtɔ, luk. Ey! Kamal Street, i dɔn si in yon. From end to end. Se nɔbɔdi nɔ kia fɔ am. Nɔ kɔrɛkt o. Si am bak na ya. I nɔ kɔrɛkt. Kamal Street needs attention. Di kansul o, whoever is responsible, una nɔ abandɔn am so, duya. Wi dɔn kam bak na di rod. I will take this one. Dis dɛn se na di liaison ɔfis rod we de lid to di prizin. Bɔt na ya di polis barak de tu. SLRSA, Road Safety Authority, dɛn na yu lɛft. Ɛn rayt afta dɛn, yu gɛt di Kingdom Hall. Bɔt yu si di polis barak, nɔto so? Lɛ wi go si usay di correctional center de. Sierra Leone Correctional Center, Makeni. I don't know. Yɛ, di baraks de ya ɛn ɛvritin. Road Safety Authority de ya, bɔt di rod i nɔ fiba lɛk usay wi jɔs kɔmɔt so. Ɛn? So usay wi gɛt stet institushɔn dɛn, di rod nɔ fɔ mek, na so in fɔ de. I nɔ fɔ tan lɛk di Asolene Highway ɛn ɔl di Maboka ɛn Lunsar rod dɛn, i nɔ fɔ tan so. A nɔ no aw wi kin du, aw wi kin se, oke, wi rɛdi fɔ mek, lɛ wi mek dɛn wan dɛn de, dɛn dɛn wan dɛn we de na di kɔna, lɛ wi jɔs fɔgɛt dɛn. Ivin do wi gɛt institushɔn dɛn we de na dɛn rod dɛn de. Na di fɛns yu de si so. Di correctional center na Makeni, na in fɛns dis. Lɛ wi sho yu di domɔt. Si am, ɛn? Oke. Lɛ wi de go. Wi lɛf di barak, dɛn yu kam ɔp. Di baraks usay dɛn de slip do. Yu kam ɔp, yu mit di correctional center, dɛn wi de fɛn wi we bak. Go bak na di Asolene Highway we wi tek kam insay dis kɔna. Mena. Mena. So na Mena Police Station da wan de. I de on yu lɛft so. Nɔ, nɔ, di bayk dɛn we dɛn go dɔn siz if yu de biɛn. Us polis steshɔn yu de go rayt naw na Salon, dɛn nɔ gɛt bayk? Dɔn kɔmɔt na di kɔna. Bikɔs na de di rod de. Jɔs lɛk Freetown. Kabala na in nɔ miks. Kam bak na Azolini Highway. Na in dat o. If yu dɔn de wit wi frɔm di stat to naw, tɛnki. Wi op se yu dɔn sɔbskrayb. Ɛn we yu sɔbskrayb, nɔ lɛf am de o. Ivin if yu nɔ sɔbskrayb, if yu lɛk di vidio, gi am tɔmbs ɔp. Da wan de go ɛp fɔ mek YouTube de rɛkɔmɛnd di vidio to ɔda pipul dɛn we kin wach Salon kɔntɛnt. Di layk sɛf we yu de gi am de ɛp di vidio. Bikɔs sɔm ɔf wi, wi go jɔs wach. Rimɛmba, wi na Freetown wi bes. Kam ɔl di we na Makeni jɔs fɔ sho una. Oke. A op se wi dɔn de tray. Wi de rid una ɔl kɔmɛnt dɛn, ɔl di sɔjɛshɔn dɛn we una de gi. Wi de tek not. Jɔs wan mek una no dat. Sɔm wi kin riplay. Sɔm wi jɔs de jɔt am dɔŋ. If wi prɔmis, wi de diliva. So, yu we de kɔl fɔ pat 2 fɔ yu kɔmyuniti, mek shɔ se di vidio, i gɛt di viuz. Ɛn lɛk wi tɛl una di las tɛm, wi dɔn want du ɛvritin naw wit jɔs fyu pipul on board. Bikɔs wi no se dis chanɛl gɛt fɔ rich o. Dɔn kam bak na NP. Dis chanɛl, wi no se wit ɔl wetin wi plan fɔ apin, na ya. Lɛ wi de go nɔmɔ. Lɛ wi de go. If yu sabi Triple A, i tɛl yu se lɛ wi de go. Nɔ dawt. Lɛ wi de go. Lunsar Road. Na ya mi go lɛf una. Lɛ wi ɛnjɔy di rɛst ɔf di rayd insay Makeni. Bɔt nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Wi go mit bak on another video. Till then, enjoy the rest of Makeni.